Dobuwe ba dognata phokele titio aso mo tikba mutobo ko aderki takasolo tigna kuba o kha email weda KNU Mutraw News ni lo with asu okodogna barki KNU Mutraw takso lami luito kikto kisiki takso koto payathu go bayu hetilo tabo takso la pwe asakta ke petinya bala payathu mosoro atugula tirpha pakwasme wado takota ke amakla taota osilos kalowe apoko pe lami tata kikto kisiki ni agobayu hetilo ni wetabu pe mewe tigula tesikibo pemkhila lunary asakta lagobayu kibinilo khaplo lote lawe budo atigula ho kanyadaglo tatu pletimudo mahawe tenit thebane lagwo wa hitakso siwedanilo torka payathu mosoro kalo klosu kumlakla takso lapwe payathu mosoro tirpha sukawada sugwa do thorphala kamapli mapu wada du potwa phodo mambado wada kumla khweya tabu khone patinya banelo teni phelame tholluitho kikto kisikini ni pego kho khonare kisimini sakto payathu mosoro la wada phe mathatu gulurpha khalawada klophado su mutrokore butho kosa meklo kuru kloloklo tha towo khokho dolate wada la kumla litholilo kumla tapi ama Allah kle de planelo payathu mosoro khalawada klophado di phako tabado batito obane lako wa hita ka so si wada den lo teni ta ka so la pukapapla ro meda pwe lo w